Чӑваш Енри Зов предков ҫӗршыври чи хӑвӑрт лашасенчен пӗри пулнине ҫирӗплетнӗ. Ку ӑмӑрту сезонне вӑл сумлӑ ҫитӗнӳсемпе вӗҫленӗ. Мускаври ипподромра иртнӗ Раҫҫейри юртӑ лашасен тӗп чупӑвӗнче финала тухнӑ Чӗмпӗр облаҫӗпе Тутарстанри ӑмӑртусенче вара ӑна ҫитекенни пулман. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинчи чи хӑвӑрт урхамаха республикӑри лаша спорт шкулӗн директорӗ пурнӑҫне ашшӗн ӗҫне тӑсассине халалланӑ Валерий Краснов ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Вӑлах ӑмӑртусенче тилхепене тытса пырать. Кил кунта. Кил. Кил. Халь сахӑр ҫук, да? Кил, кил, Эля. Все, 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 все. Все. Кун пек урхамахсем сайра пулаҫҫӗ, тет Валерий Краснов. Чӑн та, тӑватӑ ҫулти Зов предков РМ кӑҫал Раҫҫейри чи лайӑх лашасен йышне лекнӗ. Икӗ чун пӗр-пӗрин кӑмӑлне ӑнланса ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлаҫҫӗ. Пӗтӗ катя ачарса вӑл мӗнле каламалла, йытӑ пек вӑл, йыт ҫури пек вӑл. Пырса мӗн тӑвать виҫҫӗ хӑй. Ачаш. Питӗ ачаш. Ӑна мӗнле калама, лишний раз ҫапма та юрамасть. Вӑл чупнӑ чухне хӑех, вӑл хӑех чунне парать вӑл. Ларсенчен юласшӑн мар, ларсене ирттересшӗн мар вӑл. Республикӑри чи хӑвӑрт урхамах Етӗрне районӗнчи лаша заводӗнче кун ҫути курнӑ. Амӑшӗ Затиш хамӑр патри ӑратлӑ юртӑ лаша. Ашшӗ Вайнгартнер халӑхсем хушшинчи ӑмӑртусенче пӗрре мар палӑрнӑ Канадӑри ӑйӑр. Лайӑх генетикӑллӑ утсенчен пулнӑ тихана Зов предков ят парас тенӗ. РМ лаша завочӗн директорӗн ячӗн малтанхи саспаллисем. Анчах пысӑк шанӑҫ кӳрекен тиха уксахланине пула ӑна илес текен тупӑнман. Чылай вӑхӑт республикӑри лаша спорт шкулӗн директорӗнче ӗҫлекен Валерий Егоровича Зов предковӑн малашлӑхӗ иккӗлентермен. Полезенсем пулсан те ыратакан япаласем пулнӑ. Ҫавӑнпа мӗнле каламалла, пӗр уринче прокол пулсан лайӑх прокол. Ҫавна тасатса, лечи туса, гнойсене кӑларса ҫамӗ пулчӗ ӗнтӗ вӑл. Ашшӗ-амӑш питӗ хӑватлӑ, ҫавӑнпа эпир ӑна илтӗмӗр. Лашана лайӑх сиплесе тӑрӑшса хатӗрленин усси пулнӑ. Пӗлтӗр виҫӗ ҫул тултарнӑскере Хусан ипподромӗнчи ӑмӑртура ҫитекен пулман. Кӑҫал ҫамрӑк урхамахпа ӑста юланутҫӑ ҫӗршыв шайӗнче палӑрнӑ. Зов предков чӑваш лашисем хушшинче халиччен пулман рекорд лартнӑ. Пин те ултҫӗр метра вӑтамран минут та 57 ҫеккунтра чупса тухнӑ. Ҫулла Мускаври тӗп ипподромра иртнӗ хӗрӳ чупӑва ҫӗршыври чи вӑйлӑ утсем хутшӑннӑ. Пӗтӗм Раҫҫейри пысӑк парнене, дербине ҫӗнсе илессишӗн малтан пӗр уйӑх суйлав тапхӑрӗ пынӑ. Финала вунӑ рысак тухма пултарнӑ. Вӗсен йышӗнче Зов предков РМ. Чи хӑвӑрт урхамаха виҫӗ чупура е профессилле спортра каланӑ пек гидра палӑртнӑ. Большой всероссийский дерби. Вот. Вӑл тӑваттӑри лашасем валли питӗ пысӑк приз ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эпир дербине лекрӗмӗр удачно. Дербинче чупнӑ вӑхӑтра первый гид эп пултӑм. Улттӑмӗш, второй гид колесана выстрел. Колеса ҫурӑлса карӗ. Ҫурӑлса кайнӑ пирки эп майпан кӑна кайса килтӗм. Виҫҫӗмӗш гидне, виҫҫӗмӗш гидне выляса илтӗм унпа. Выляса илтӗм те, но резвость питӗ лайӑх пулса, унӑн хӑйӗн резвосчӗ минута 57,7 пулчӗ. Вӑл мӗнле каламалла, пӗр Российӑра вӗсем пӗр 10-15 лаша ҫамрӑк шайба чупакан лашасем. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Зов Предковпа Валерий Краснов вунӑ сумлӑ ӑмӑртӑва хутшӑннӑ, тӗрлӗ тӑрӑхсенче палӑрнӑ. Малтан вӗсене Чӗмпӗр ипподромӗнче ҫитекенни пулман. Кайран Тутар Республики ҫӗр ҫул тултарнӑ ятпа йӗркеленӗ лашасен тупӑшӑвӗнче те пирӗннисем тӗп парнене ҫӗнсе илнӗ. Нумай пулмасть вара Хусан ипподромӗнче каллех Валерий Краснов ертсе пыракан Зов Предков мала тухса тепӗр рекорд тунӑ. Республикӑри лашасенчен чи малтан вӑрӑм дистанцие пуринчен хӑвӑртрах парӑнтарнӑ. 2400 метра виҫӗ минут та виҫӗ ҫеккунтра чупса тухнӑ. Вот она, вот она победа чувашской команды. Сезона сумлӑ ҫитӗнӳсемпе вӗҫленӗ май Зов Предковӑн канса вӑй илмелле. Ҫавӑнпа пӗр тапхӑр ӑмӑртусене хутшӑнмаҫҫӗ. Пурнӑҫне лаша спорт ӑмӑртӑвне халалланӑ Валерий Краснов 62 ҫула пуссан та тилхепене пӑрахас пирки шутламасть. Лашасемпе заниматься тунӑ вӑхӑтра эп ҫамрӑкланса пырап. Хамӑр чувствую, мӗнле каламалла, действительно ҫамрӑк спортсмен пекех. Ӑмӑртусене хутшӑннӑ манер, эп ӗнтӗ хам звани ман мастер наездник, мастер наездник, но эп вӑл профессине не параймастӑн ҫынна. Хам, ман хамӑнах продолжать тумалла пулать ӗнтӗ. Пока мӗн чул вӑй ҫитнӗ тӑран. Лаша чупма ҫуралнӑ. Пӗр хушӑ ахаль тӑрсан вӑл хӑйне урӑхла туять, тет Валерий Егорович. Ҫавӑнпа тренировкӑсем кунсерен ирттереҫҫӗ. Выльӑх умӗнче сӗтеклӗ те паха апат татӑлмасть. Урхамахсене ҫуса тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Александра Булыгина 20 ҫула яхӑн спорт шкулӗнче ӗҫлет. Юратса пӑхсан кӑна лашасем ҫитӗнӳ ҫулӗ ҫине тухма пултарнине палӑртать. Ҫавӑнпа пӗрлех дисциплина ҫирӗп пулмалла. Республикӑра лаша спорт шкулне 35 ҫул каялла пуҫарнӑ. Нумай пулмасть ӑна Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара куҫарса килнӗ. Валерий Краснов ертсе пынипе ҫӗнӗ вырӑнта хӑтлӑ спорт комплексӗ туса лартнӑ. Чи пӗлтерӗшли, тӑррине витнӗ манеж хута яни. Халӗ унта кирек епле ҫанталӑкра та ӑмӑртусене хатӗрленме май пур. 160 ытла ача лашапа ҫӳреме хӑнӑхать. Сӑмах май, пӗр лашана пӑхма кунта уйӑхне 9000 уйӑрса панӑ. Ҫавах та Валерий Егорович юланутҫӑсен ӑмӑртӑвне халӑх спорчӗ тӑвас ӗмӗтпе пурӑнать. Ку тӗлӗшпе тутарсенчен тӗслӗх илмеллине пытармасть. Унта паянхи кун та пысӑк хуҫалӑхсенче те, кил-картишӗнче те лаша чылай усраҫҫӗ. Чӑваш ялӗсем, шел те, унпа мухтанаймаҫҫӗ тет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин.